mota logote relation jabo, notebooks mangishile toh, ai, khichi nabo, nijor la saman tak ena bikai na khai na ke sorom nathaka maiki khan na. Sida sidi koi ase de. Hello family members, welcome back to my channel once again. I hope everyone is doing good. To sob bi bhal ase na? To moi ekta clarification kobole thaka to etu brother Machang de na. Apni khan bi jani ase tai ke. Naga New Boy Apps koina to na. Machang de to. Tai manu para tai laga misuse kuri ase koise. Yeah, even porson din bi moi jun kotha kurise, ena hoina kali bi moi jun kotha kurise. Ena aji bi moi jun ene phone te kotha kurise. To, morom para Facebook te tai la nam para apni khan chat kurise koile to kun bi reply nadibi. Tai video te bi koi na ase, video to moi apni khan ke dikhai dibo. Tai kiba hi use kore, Instagram ekla na. Aro kun para enaka misha mishi use kuri ase. Unsa hoi ase de. Tui ke thori shile tu na chutney bonai dibo, unsa hoi ase. Manu la enaka social media misha mishi khuli kena ena nokuribi. Aro manu khan ke chat nokuribi misha mishi. Unsa hoi ase, moi kun para tai la nam para Facebook khuli kena ena kuri ase na, scam kuri ase na, manu khan ke enaka misha mishi fake account khuli kena ena kuri ase na. Moi unsa hoi ase, moi thori shile tu na, apni tu chutney bonai dibo de, unsa hoi ase de. So, apni bi ready kuri thakibi chutney khabole. Moi toh unsa hoi ase, tui ke na charibo. Aro morom para tai ke Facebook te para ta manu tai la number chat kurisile. Morom para kun bi chat nokuribi. Direct block kuribi, nohole toh ki ki notebooks khan ki ki mangisile toh sida sidi FIR hali dibi. Kon ase? Guys, apni etu video tu like kuribole eku kam nai de. Moi bhal para apni ke samjhai dibo. Cho, ajikali enika kuri ase. Ekta mota para moi laga photo khan, video khan FB te upload kuri kena, tai laga account khuli kena, maiki khan ke chat kuri ase, maiki khan ke blackmail kuri ase, enika ase. Aru maiki ekta ke chat kuri ase, enika kura toh, aru maiki bi moi ase koina chat kuri thaka toh, enika boyfriend girlfriend nishina mili loise koise tai jun, enika kura toh, last te toh utu mota para apni la etu matlab private saman khan ki ki ase na, etu khan dekhabi koina koise koise. Aru etu maiki bi pakala toh tai la dekhaise na, na alag manu la dekhaise ki jane, dekhai dise koise, dekhai di kena enka blackmail kuri ase koise utu chokra para. Etu karne moi khan bi etu ke dhuribole bisari ase, morom para help kuri dibi please para apni khan bi. Aru moi apni khan ke poila para koi kena ase, moi FB nacholai na, Machangli Official YouTube te jai kena Machangli Official search kuri kena sabi. Tate video te bi moi clear para koi kena ase. Moi FB nacholai, khali Instagram aru YouTube hi cholai. Etu karne FB kun kun para chat kurile bi moi ase koina chat nokuribi. Etu khan sob fake ase. Moi la photo khan, video khan hali kena thaka toh. Etu karne please morom para etu video tu like kuri kam nai. Apni please para moi ke morom kurise koile share kuri dibi na. Moi dangor jaga te phasi kena ase oh. Moi iman tak biya nohoi. To, apni khan tai la video bi dikhi loise, tai video te bi clearly koina ase na, ki ase ki nohoi. To morom para kun para tai la fake account use kuri ase Facebook te, aji pura etu account to deactivate kuribi. Nohole to apni ke thori chute bishi lamba chora case jabo de. Aro sida sidi koi ase sa. Tai khan thori chule to apni khan ki hobo najane. Advance para koi di ase de. Iman biya pai na ase brother Machangli to na. Aji ta moi ke phone kuri na tai enaka ki ki koi ase, moi iman sorom lagi ase. Aro biya bi pai ase, manu khan para ena kuri dia to like biya ase, nijor la naam hi moi to bodnam hoi ase na. Aro maiki khan, moi ekta apni khan ke ekta kotha kobo de. Mota logote relation jabo, notebooks mangishile to, ai, khichi nabo, nijor la saman tak ena bikai na khai na ke sorom nathaka maiki khan na. Sida sidi koi ase de. Olop to sorom kuribi. Nijor la saman tak bikai na khabo nai, nijor la saman tak dikhabo na ke. Dekhabi koile to khichi na dikhabo na ke. Ba, morom para ena nokuribi de, kun kun hobi de. So, aro moi tate ene mistake hoise koile to maaf kuri dibi. And thank you so much for watching. See you in the next vlog. Till then, bye.